Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng khăp ing kơ mơi mơđung kuah tơlơi yet lĕ ruă rơwe kơ hơdip mơnuih ƀôn sang ră anai ta ƀuh lŏm ta tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Anŭn ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi anai lĕ jing hrơi tơm brơi, kơ tlam brơi ƀuh hmâo mơdah tơlơi tlam mơ̆ mơdah hmâo tơlơi pơhing. Mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư brơi rai kơ tơlơi mơnuih, jing atâo. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, jing anai lĕ jing kơ plơi, gah kring ih anŭn yơh, ñu anai yơh, pô kring, Krông Pa, thâo kơnăn kơ bruă anai, laih dơ̆ng hăng tơlơi rup atâo hiư̆m pă. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă tơ hiư̆m pă lĕ, pô anai đưm đă ră hlâo ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m pă. Kơ bruă anai tơ ñu tơ̆ hă kŏ ñu ta lĕ anai yang sat ngă kơ ñu tui hă ĕp mơnuih hă kiă mơnuih hă ƀơ̆ng hlô mơnơ̆ng ră lĕ. Bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta hmâo Ơi Adai ta hmâo tơlơi đaŏ anŭn tơlơi yang sat ñu huĭ bĕ ih. Tơlơi mơ̆n tơlơi yua đưm đă ră hlâo arăng pơbrui arăng pơkhan mơ̆n anŭn. Arăng pơđŏng mă phim, ta mơ̆ juăt lăng phim lĕ ta khan. Lĕ anŭn đŏng phim anŭn ta ƀu mă phim. Wah anai anai ngă. Tơlơi arăng anăk mơnuih mơnam lĕ, gah kơ nhà nước lĕ, yua cộng sản lĕ, đing kơ ta lĕ, đaŏ Ơi Adai lĕ. Chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh, ñu lĕ chống nhà nước ñu lĕ. Wah anai, jing tơlơi ƀing đaŏ kơ đuaĭ črah črap yơh. Đa ƀơi čư̆, đa ƀơi ê, đa ƀơi dŏ sang krư̆, đa dŏ Campuchia, đa dŏ Thái Lan, đa čar Mi, đa čar Prăng, tar črah črap yơh, anăk čô Ơi Adai kơ. Ƀơi anai anai tơlơi anai tơ yang sat. Ñu ƀuh lĕ tu lĕ. Đa tơlơi đaŏ đuaĭ tui kơ cộng sản, đa tơlơi đaŏ nao anai lăn dih. Anai ñu lĕ. Lŏ Yang Yêsu truh rai ñu lĕ, lu krih ya truh rai lŏ ñu lĕ. Pô anai lăn anai kâo, lăn anai kâo. Anai yang sat ñu tơbiă yơh ñu ƀuh abih lĕ. Anai tơlơi ƀu hmâo Ơi Adai, ƀu hmâo yang sat. Abih bang bruă hmâo yơh, hmâo yang sat, hmâo Ơi Adai yơh. Anai tơlơi anăk mơnuih ta đa Yuan ñu pơtin ôh, ñu nao ngă kơ ta, nao tơjuă ta. Anăk plơi pla ƀôn sang ta. Samơ̆ ta anăk mơnuih čư̆ čhiăng, anăk ƀu trin, ta thâo krăl sĭt Ơi Adai, ta đaŏ Ơi Adai, samơ̆ cộng sản ñu tơjuă ta, ñu plah mă ta, ñu čăm piêng krư̆ kơđăl ta. Samơ̆ anai anŭn tơlơi yang sat ñu tluh tơbiă đuaĭ, tơbiă tluh kơ rơngiao yơh. Čang kơ ƀuh brơi abih bang kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala. Lĕ anŭn mơnuih cộng sản ăt sĕ mơ̆, Ơi Adai phat kơđi mơ̆. Yua hrơi hrup yua anai mơ̆. Anŭn yơh. Ñu lĕ tơlơi lŏ či djai anŭn, yua lĕ anŭn lĕ lơmông lŏ či djai, čuh đal mă kŏ keo kah, đal mă kŏ kah djai. Anai anŭn mơ̆n anai. Tơlơi lŏ arăng či mơ̆ hing, lŏ arăng či ƀuh, lŏ ta či djai. Ƀuh mơ̆ yơh. Anŭn tơlơi anai. Tơlơi anai ta jing thực tế ta lĕ, ta lĕ jing pơ anai anŭn ta ƀu thâo lơi mơ̆n. Mơ̆ng ƀôn ih hăng ƀôn pô lĕ, atâo tơ̆, ta mơnuih tơ̆ kŏ anai hyu, kiăng arăng anai hiư̆m pă mơ̆ng taih hă kiăng. Plơi kơ kiăng lah, kơ kiăng mơ̆n lĕ, ih čem, nô sa čơr kam, lah ƀôn čuan kơ, ƀôn ča, ƀôn tuat, ƀôn teng kơ, kơ čom nah e sa lah. Kiăng lah, kơ ñu tơlơi wang wir mơ̆n yơh. Kiăng mơ̆n. Bơ anai anŭn sang anŏ ñu lu mơ̆, hlâo đưm đă hlâo ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆ hă sang. Hlâo ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Đaŏ mơ̆n dih. Đaŏ. Ñu đa ñu brui mơ̆n lah. Brui tơlơi mơ̆ tơlơi đaŏ, tơlơi ñu brui lĕ kơ mĭ blô ñu lĕ hă. Tơlơi ñu lĕ brui kơ mĭ, lĕ mĭ blô dih, ñu lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ, jing tơlơi yang sat. Nô. Tơbiă đuaĭ. Tơbiă đuaĭ yơh ñu lĕ. Samơ̆ lu tơlơi đaŏ anai ñu lĕ mŭt dơ̆ng yơh ñu lĕ. Mơ̆ mơ̆n tơlơi ñu lĕ anŭn. Tơlơi ñu đuaĭ tui dŏ hrŏm ta rơmbit anŭn. Samơ̆ anai tơlơi lu abih lĕ anŭn. Ñu ngă ƀai ñu dơ̆ng yơh, mŭt dơ̆ng ñu lĕ, mŭt dơ̆ng ñu lĕ djai wơ̆t ñu lĕ. Djai wơ̆t. Djai wơ̆t. Yua ñu mŭt anai jing ñu djai wơ̆t anai jing. Djai wơ̆t yơh. Ñu tluh mơ̆ng blung dih djai wơ̆t mơ̆. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn yơh tơlơi ta ƀuh anai. Yua ta thâo ta pô, ta ƀuh ta pô. Mơ̆ mŭt yang tơlơi mơ̆ng gah nô. Tring kơ dih. Tơlơi ñu mơit hrơi, ñu brui hrơi. Anai jing tơlơi tăm tiah đĭ. Tăm tiah đĭ tlam brơi anai. Tăm tiah đĭ anai, pô đĭ anai čang kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang ta čang thâo krăn sĭt ta mơ̆ tơlơi đaŏ. Pă đĭ anai Ơi Adai kiăng mơ̆. Čang kơ lĕ hơtuh čô, dua hơtuh čô, ih ƀut ih đaŏ Ơi Adai. Pă anai nao dŏ ih tăn, ƀăng ih lŏ ih čang nao, ih pơmơ̆ ih lĕ Ơi Adai, ih yua ih mơ̆ Ơi Adai, ih thâo krăn sĭt Ơi Adai ih pô. Tơdah lĕ ih tu ai, anai dih anŭn tơlơi ñu čang bưp yơh. Bưp anŭn bưp tơlơi truh mơ̆ng anŭn ta kơ ƀuh hmâo dơ̆ng ñu lĕ. Anai tơlơi abih bang bruă ta ăt kơ kaĭ mơ̆ gah tơlơi jam ta anai. Ta ruă anŭn ta ƀuh kơ ƀuh ƀal kâo anŭn arăng pơthâo, arăng pơmơ̆. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ kêu, kêu ñu lĕ. Kâo kêu ñu lĕ. Ta abih bang yơh ta đuaĭ rai ƀơi čar ala arăng anai, ta kâo kêu anai. Ta kơ ƀuh ta kâo đĭ. Čang kơ arăng kra tơ ta, ta djai kơ anŭn ta kâo kêu dơ̆ng anai hmâo dơ̆ng lĕ. Anai tơlơi kơ ƀuh anai čang kơ abih bang ƀing ta čang mơ̆ pran jua sa ai rơmbit. Lĕ anŭn čang kơ thâo gum gôp, thâo gum djru, thâo lăng ba anai rai. Anai thâo khăp pap anai rai, yua kơ thŭn tơlơi thŭn sô keo, thŭn mrâo truh. Anai tơlơi tháng 12 tơlơi, Giăm abih, giăm abih, giăm abih thŭn blan anai. Anai tơlơi lĕ, tơlơi mơthưr anai, djơ̆ mơ̆ kơ rơgơi, djơ̆ mơ̆ kơ thâo, samơ̆ tơlơi anai lĕ anai čang kơ abih bang met wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang ta. Hơdơr kơ ta pô, ta hmâo tơlơi đaŏ. Ta čang kơ 10 čô, čang kơ 20 čô, čang kơ 100 čô, čang kơ 200 čô, sa čô ta tŭ pă ƀing anai tŭ. Ta hmâo tơlơi đaŏ ta kwưh ơ Ơi Adai. Ih pô anai hlâo, ih kiăng djru. Ƀu truh anih nao, anih dŏ, anih wĭt. Yơh, yơh. Anŭn yơh yôm yơh, mơak yơh. Anai ta ƀuh tơ̆ng ta hưp ham. Kiăng ta kơ ƀuh anai dêh, kiăng ta kơ ƀuh anai cộng sản anai ñu ƀu brơi đaŏ Ơi Adai, ñu kiăng mŭt yang sat abih tơ ñu yơh. Mŭt abih tơ ñu yơh. Anai ƀuh mă mơ̆ng hlâo anai đaŏ ten ƀơi anăp Ơi Adai, hmâo kơ hơget ôh. Tơ yang ƀing kơnuk kơna cộng sản anai nao pơrai, nao prung ƀu brơi đaŏ tah, lĕ kiăng mŭt đaŏ kơ ñu hiư̆m pă yang sat ñu ñăp kơ lĕ yơh. Ñăp yơh. Jing cộng sản lĕ tơ ñu lĕ jing yang sat tơ ñu. Yang sat tah. Ƀu hmâo ñu lĕ, ƀu hmâo yang pơkŏn ôh, kơnơ̆ng kơ yang đảng, yang Hồ Chí Minh ñu anai yơh ñu lĕ. Ih ƀu hmâo Hồ Chí Minh ñu hmâo tơr ôh. Kơkuh nao năm kơkuh, kơkuh Hồ Chí Minh dŏ hơdip anŏ. Hruh krô ñu anŭn. Ơ lah. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, tơlơi đaŏ brơi ih thâo gir. Tơlơi đaŏ brơi ih thâo jĕ giăm Ơi Adai. Yua ră anai lĕ abih bang bruă yang sat ñu mŭt tơma tŭm ƀing tơdu anŭn. Lĕ ră đa tơi kŏ ih đah. Yơh, yơh. Ih ƀuh. Hlâo dih anŭn 2010, 2012. Kơ hmâo anih gah kring Čreo, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai mơ̆n. Hmâo tơlơi đaŏ anŭn tơlơi hyu tep anŭn ai ñu đaŏ kơt ñu yơh. Đaŏ lă mơ̆n ñu lĕ. Đaŏ lă anŭn lĕ hiư̆m pă đaŏ lă, đaŏ lă anŭn lĕ hmâo kyâo pơkăl anŭn ta ñu tep djăp sang ta ñu truh plơi rơbai mơ̆n ñu nao. Anai ma ñu, ma ñu anŭn djai laih, jing ayŏng mơ̆n kơ găl. Kơ ƀôn Sông Hang. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn lĕ ñu lĕ anŭn lăm hơpuh sang ñu ngă kyâo pơkăl 10 ƀĕ, 20 ƀĕ, 30 ƀĕ, ƀuh ƀơi kyâo ñu tep ƀơi kyâo. Ƀuh yang sat ñu lĕ. Anai hiư̆m pă lĕ tơlơi ruă kă anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ. Tơlơi ruă kă ƀu dưi ngă, nao sa jrao ôh. Kơ tơlơi yua lĕ ƀuh đa ană djai. Ƀuh anŭn tơlŏk anŭn yang sat yơh. Đa lĕ ñu ngă mŭt mơ̆ng hlŏng mơnuih tăm yơh. Pô kơ tŏ đih yơh. Samơ̆ tơlơi hiăp, hmư̆ hiăp. Hiăp mơ̆ng hlŏng mơnuih anŭn. Lăm 2012, 2011 hă mơ̆ng anŭn yơh. Kâo dŏ pơ krư̆ sang krư̆ năm ha, kâo hmư̆ anŭn. Ană sang anŏ kâo mơ̆ ruai kơ lĕ. Đu plơi mơ̆n anŭn. Arăng thâo abih yơh. Rơnŭk anŭn. Hơnai dơ̆ng truh 2023 anai dơ̆ng hiư̆m pă. Ƀuh yơh, truh kơ Krông Pa yơh. Krông Pa lĕ, jing adơi anŭn tăm yơh. Ma Ju, plơi ñu giăm. Jing kơ giăm bit yơh. Yơh, yơh. Ƀôn Hlang hăng ƀôn Y anai kơ giăm ƀu hmâo kơ bui ôh, hmâo tơhai ôh. Ƀôn Hlang, ƀôn Tu, ƀôn Teng, ƀôn Teng, ƀôn Nu kơ giăm soh yơh. Giăm soh yơh. Yua anŭn ngă lĕ mơnuih anai mŭt mă tơlơi yang sat yơh lĕ, yua ma quỷ anŭn, mŭt mă mơnuih lĕ ñu tơi akŏ hyu. Hyu ƀơ̆ng bê arăng. Yơh, yơh. Hyu ƀơ̆ng bê arăng, hyu kiaŏ mơnuih arăng weng hñol mơ̆ng čroh ia pa anŭn. Anŭn yơh hmâo rup hrơi tăm brơi mơ̆ng dah đĭ mơ̆ng năm anai mơ̆ng dah đĭ anŭn ƀuh, ayŏng adơi arăng sem lăng. Jing rup bơnai. Rup bơnai. Pô kơ anŭn đôč teng hñol anŭn đôč tăm brơi hrơi anŭn kơ lĕ anŭn. Anŭn rơkơi teo kơ. Rơkơi teo. Kơ ƀuh mơ̆ blip blip kơ min kơ lĕ ƀing găp kơ dŏ mơ̆ng ia anŭn, kơ anŭn đôč hñol anŭn. Kơ lĕ ƀuh mơ̆ blip kơ tơpô anŭn, kơ min kơ găp kơ nao lĕ. Kơ hñol kơ ñu lĕ, anŭn kơ đuaĭ. Jing ƀai kơ hlơi yơh, kơ truh sang. Hlâo huĭ dêh. Anŭn ham kơ ƀuh, anŭn kơ lă. Kơ lĕ tơm mơ̆ng đet kơ mơ̆ng ka ta ƀuh yơh anŭn, anŭn, sa wơ̆t anŭn kơ ƀuh yơh anŭn. Jing tơlơi kơ đuaĭ, kơ huĭ kơ anŭn. Yơh tơlơi ih kơ drô yơh tơlơi yơh. Wơ̆t jing kơ ƀai hlơi yơh. Huĭ kơ ñu, kơ čơprĕnh čơprĕnh yơh tơlơi anŭn dih. Anŭn yơh tơlơi abih bang ta anŭn tơlơi ƀu huĭ. Lĕ ƀu hmâo, hmâo abih yơh, yang sat. Tui yơh, tui Yuan lĕ ƀu tui yơh, ta không tin ma quỷ, không tin ma lai ñu lĕ, anai ñu ƀuh yơh. Anai ai ñu dah mơtâo ruai, lĕ biă tơdah arăng hmâo mă ñu ček mơ̆ng săk sĭ rơblơi mơ̆n lah. Rơblơi mơ̆n. Ƀu tui rơblơi. Blơi ñu anŭn ñu hơdip ñu anŭn, hmâo khoa học nghiên cứu mơ̆n anŭn. Ka ƀu thâo ƀu lai kŭn kiu tơ anŭn. Yơh, yơh. Ƀu trơi hĭ kŏ lĕ tơbiă kŏ tơbiă ƀu trơi kơ anŭn ƀu djai ôh drơi pơ sang. Pơ anŭn ƀing pruă, ƀing kŏ ñu, ƀing kơtai ñu. Tơbiă đuaĭ hyu anŭn. Ƀu djai ôh, ta pơmĭn anŭn khoa học tleh mơ̆n anŭn. Samơ̆ kâo ƀuh anŭn Yuan hlăk kâo dŏ ƀơi anŭn Việt Nam tơ ƀơi sang anŭn kơ anŭn pô anŭn kâo ruă kơ anŭn arăng yơk kơ anŭn ñu tlŏ Yuan srŏm ñu lĕ anai, ñu brui mơ̆n lah. Ñu lĕ mơnơ̆ng anŭn tơluh ñu mơmŏt mlam ñu lĕ. Ñu thâo mơ̆n dih. Ñu thâo mơ̆n. Ñu tơ ih ƀuh ñu ih pơkôp hĭ yơh anŭn ih brui anŭn. Ñu lĕ ih pơkôp hĭ ñu, ñu thâo anŭn tơ̆ng ta. Mơ̆ thâo mŭt klĕ dah. Ñu lĕ mơ̆ ƀơi yơh, mơ̆ pô anŭn bác sĩ anŭn. Ñu năm črao kơ anŭn, ruă anŭn kơ wĭt mơ̆ng sang krư̆ arăng jik kơ anŭn. Kơ ñu anŭn tlŏ kơ ñu brui mơ̆n, ñu ruai mơ̆n lah. Yuan anŭn pô thâo mơ̆n. Samơ̆ kơ ƀing Yuan, kơ ƀing cộng sản anai kơ čang kơ ngă mă kơ hmâo yơh anŭn kơ ngă kơ ană ƀôn sang ta anŭn ƀu čang kơ lui abih tơlơi đaŏ, lui abih Ơi Adai ta. Lui abih tơlơi khăp tơlơi pap ta. Jing ñu kiăng đu kơ plơi ană ƀôn sang wơ̆t ñu wơ̆t anŭn kiăng tơ̆i kŏ sô čô, jing ñu kiăng. Yơh, kiăng kơ ñu sa yơh. Anŭn. Ñu ngă tơ̆i kŏ anŭn kơ ñu ngă khua. Ƀăng anai nao dŏ ñu mă, ñu anŭn anŭn brơi ñu ƀơ̆ng. Ƀai anŭn. Tơdah nao gah kơ drơi jăn anai ăt msĕ tĕ. Ih ƀuh, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ta mơnuih ƀôn sang ta djă kơ wang ta anai ngă čoh bruă ngă hma. Ñu dŏ ƀơi lan anai đu mông anai kŏp tơ lan anai ñu. Anai kŏp ƀơ̆ng. Ƀôn sang kơ nao anai čret čơplai anai kiăng mă phak prăk. Čĕp tung ao ñu. Prăk anŭn. Prăk mơ̆ng ñu hmâo. Ñu mă ană ƀôn sang kơ thu, ƀôn sang kơ rin mơ̆n pa tơmô đa sĭ ôn sĭ mơnŭ đa sĭ thuê lŏn đa mơ̆n prăk arăng. Anai kơ ƀu tơnap ƀai anŭn. Tơlơi anŭn rơngot mơ̆n. Hrup kơ msĕ hăng anŭn ta ƀuh. Hông anŭn mơ̆n. Kơtao anŭn mơ̆n. Tơlơi anŭn kơ ta ƀuh. Čang pĭ păng ƀing ta anŭn wih yơh kơ Yuan klin. Đăm mơ̆, đăm lĕ tơlơi plư ñu. Ta hmâo tơlơi đaŏ, ta đaŏ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ta anai ñu pơmtah ta pơmsur ta čang čơlah jŏng, čơlah dơi, čơlah met, čơlah wa. Ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo ta hmâo tơlơi gum gôp, hmâo tơlơi gum djru, hmâo tơlơi pap, tơlơi khăp, tơlơi čuă ngui. Tơ Yuan anai prong prai ta anai čuă pô anai ƀu dưi anai ngui pô adih ƀu brơi. Yua ta tuyên truyền, tơlơi anŭn ƀuh. Dih tơlơi anai kơ Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anŭn bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anai, mơjih mông tơ ayŏng adơi kơ mơi mơguah anai, rơkâo čih čang tơ ih kơnang Ơi Adai, kiăng thun phrâo hơ̆k mơak rơkâo tơ ih, gir iâu laĭ Ơi Adai lu, abih bang bruă Yuan anai ră anai yang sat ñu mŭt tơma lu anih, lu kual ră anai. Anih lŏn čar tơpơngư Tây Nguyên ta. Mrô sa kơnang Ơi Adai, dưi mơgang tơ ih, leh abih bang bruă kơ mơi dŏ anih taih ƀôn kơ mơi. Mơi ƀuh abih lu bruă kơ tơlơi truh ană ƀôn sang ta, samơ̆ abih bang bruă brơi tơ ih gum gôp. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.